Kapangni takutai bukucong tini mas gathering of Paisa Pajak edisi hapangni sa Ronald de Borma Sengbini Kuptina tini Puila sini o Mangpliwo Lukrone Buskango Tuwana Kapani takutai bukucong sa Puila na Kolomosin Jela Hamanan sa tini je o kumunong amsay ni o runok noklawo je norone mas gathering joint mas gathering oro busi jorti asa bises tahun lukro norone o je luko kutumo phaina hanai sini sini Phungpui ground je mega mass gathering tomoni sini Thansareli Thansareli sing jointly babe sini BJP Tripura Motha te IPFT party ni udduge singoto oro aise kotor jonasabha oro organize khaileke oro pray sini west loksabha achuk khaini singoro target narika 50,000 Lukurok sini bukung barara oro phai manja khainai tai beskami je chongmari ratei sing ini no opuila kotor jonasabha te phainai 17 tarik te jonasabha kotormai Agartala ini oro khumulungkha next sing oro astobolo khaijak nai omna angno media ni bisingti koinai joto lukurokno sing bubagrani kok naini ma tongnai ebong bubagrani kokni kokno khnaoino sing bono logi ruwi updi fandri ma tongnai te phaine 19 tariko je chongmariwo west tripura chu thayo sing candidate sri Boromurang Sir Biplop Kumar Deb ex chief minister former chief minister eba cloud presently Rajya Sabha MP bono tuplai khainen bagi sing Podubor Budri tuplai ma khainen sir kisija sumung dong oro hasteni bisingo 30% borok chini borok ni bisingo no tabugo confuse mai dong yakeba comment khalai dong je Delhi hastebo thangai bubagrane netritebo Amit Shah netritebo je ekor sain laimani obo kabangma dal bidal ko kalai dong oro obo dikhawase nomanase obo implement ya obo je comment khalai dong borok ola bobo hai message namuso obo naiji jemdi comment khai tongnai rok obo 10% humaya obo social media sing borok bono kono ground no glagna rok omoro joton CPM ni agent CPM ni social media borok sini Thansano subaina lagi bubagrani asik je historic accord sign mani omono borok botnam khaina lagi borok kubamo process chaluk tongo omono medium bisingta koine bubagrana bishas na di karon ki umti kahi leader Tripura hastewa asayako tawsu jora bubagrani kok naino singjodo tibasto pa Thansagama tongnai ebong biskami chaloba bubagra already saklai rika bubagrani bisingti government of India ni bisingti singsin mande sokte manai accord bo soyinga ebong sing manai singnai kisa sojjodo jomaromnai accord last ni page norok summary kai short kai rika no nukhana kinto motebo 7-8 pista tongko omo election pore sing social media ri nai approve nai dinoro tai bubagrana simi bishas khaidi te kebni kongno bishas khainenge karon ki je accord signing pro norok khana kana government of India sini home minister Boromurang Sir Amit Shah bo ma gosika prasado khani lukurok bai asik historic mistake kha borno onek boni mande soktore bor mayang ka nijine hawo ebong boni bul shikar khiya bor omono asha khayo sing ebong pura 100% confident bubagra ni bisingti government of India ni bisingti sin mante sokkai sing datin mane le hambai sarno khapangni rakutai bukhukchong nor khnai man borong manang Sir Ronald de Borma ni khuktui ekor side mano tui lukuro kisa confuse tongmani o hasteni bisingo masamangni borok obo haikeno social media o phaile mani viral lungmano tui je bini khukti nor khnai man khana rangchak habobar gan yaktui no o chongmari paimani yakolok khologui phurungjanga yakhaiba je ekor saino taibo o simungblai tongmani taibo je bijap tongmani yakhaiba suija kagos tongmani abono phunani oro bini khuktini kokban kha jong thasini kokthana tai oro haino hai jeng khorsa tai khapani da hotai bukhukchong norok jotono saimano sini chana habano bi bukhakti ang sarpang hasteni krung krung thayo thangai o chomari no ruk sawino je ground zero report ni mutabik oro 3 jorotei khana tamungno saimia 3 jorotei BJP ni belai yakhaba Tripura Motha bai je godaljak BJP ni belai boroni saklomon lukuro phai je jomangmani je lukurok support khaibani krung krung amsayono jong obo haike nogo none buskangmo jong tobo khabani da hotai bukhukchong kamini simi doli joratei obo haike na kokthai salthang Tripura bo মন্ত্রী কাসাম হাস্তেনি কাসাম মন্ত্রী অকরা বিপ্লব কুমার দেব ব্রহ্মগ্রাম ব আচুক খামলাইরিনাই
salkabai o tribrani kritising de bormano asuk khamdarinai obo haikeno lukuroni khukti kabang kuk noro nugui man tongna khapani dakotai bukhuksong oro obo haike bo mangpili mano keboni bodolno khabilinani keboni bodolno sabainani srangchari channel habanokni obo nahar bungya obo saito yapio jata kubuising abdono phunugo noro nugna kamini simi doli jero tei tipra mothane mic ni khorang tipra mothani je chirik bani khorang hanchari khorang BJP ni sobkit bikas ni disaya samung tangmani mangpili noroni bwskango chung tubuo yagulo chung obobo nogo je CPM bodolni bwkhaktui borokni je pandao obo khorsatai ayang bothango khabani jakotai buksang angki sa kok tai khorsa sabai kok salaimani yagulo borokni je samung tangmani tabukni je borokni kok salaimani aborong chung tini lukuni bwskango tubuno majui tang